Sedangkan Yalamlam 80 kilometer, 84 kilometer. Sedangkan inoe King Abdul Aziz 107 kilometer. Permasalahan nyang na geutanyoe jinoe, nyoe pun tuan lakée meu'ah, kadang tajam ulôn tuan peugah. Tuan lakée meu'ah. Geutanyoe ureuëng Indonesia nyang talalui Jeddah, nyan pun na lalui, pasti ka ipeugah pengumuman, kita sekarang akan kita lalui Yalamlam. Peue tawi hana geutanyoe. Peue tapeugah meuhadap pun, nyoe berarti masalah jih geutanyoe talalui Yalamlam. Apakah wajéb? Nyan masalah geutanyoe. Tapeuna niet geutanyoe di Yalamlam. Nyan mujawazah karena ka taneuk mujawazah, ataupun jeuet u King Abdul Aziz nyang taneuk bicara inoe. Meunyoe bak ulôn tuan, tapi kalon mantong bak ibarat ini. Ka bèk lé, tapeuteupat haba lôn dilèe. Ya. Di lôn kon lôn, kon gohlom lôn peugah huköm. Kon gohlom peugah huköm, harôh talalui. Barô lôn peugah perbedaan pengertian muhadzah ngon mujawazah. Kemudian dalam pengertian berbeda, ya, huköm jih pih berbeda. Meunyoe mujawazah, ya, laisa mukhtalafun fih, tidak boleh lewat. Nyan huköm mujawazah. Ha. Meunyoe mujawazah, miqat tidak boleh lewat. Meunyoe ila jihatil haram. Ha, nyoe na gelombang ke. Meunyoe tamujawazah ila jihatil haram. Ha, hanjeuet. Adapun ila jihatil Makkah, ha, nyan ka beutôi. Ha, nyan keu beugöt that peurati kalimat lôn teutuléh, beugöt that peurati. Karena nyoe di geutanyoe ureuëng gelombang keudua ka menuju ho laén, nyang menuju u Makkah menuju, hana ho laén menuju nunggu. Ya. Ka, gohlom habéh, gohlom habéh, gohlom na keuputusan balu. Nyan keuh. Ha, jadi lôn tuan tamah bèk utri lé. Bèk lé, bèk lé. Ka beutôi. Oh, bèk lé. Pakon jeuet. Nyoe nyang enteuk ka kon, ka meunoe. Keuputusan ka ramé-ramé. Pane keuputusan, keuputusan tu. Ha, ci deungoe lôn peugah ilèe. Nyang tong peugah ilèe. Jinoe geutanyoe ureuëng gelombang keudua. Bak Abu, mik, mik, mik. Ureuëng gelombang keudua. Ya. Tabeurangkat sinoe di Indonesia, di Indonesia, masuk Aceh. Ya, nyoe ka hana meutelepon, rot rute peurjalanan sinan rot Yalam. Yalam. Hana meutelepon. Cuma tinggal lagi apakah rot Yalamlam itu atas nama mujawazah atau atas nama muhadzah. Nyan kon gohlom na tacok, gohlom na keuputusan nyang gohlom na. Ya, tapi watèe Teungku Baihaqi, ya, peucareh haba ulôn pulang ka meunan. Ya, ban. Jadi, ha, kemudian terjadi khilaf di antara Ibnu Hajar dengan kon Ibnu Hajar. Ya, apakah pada masalah muhadzah atau pada masalah mujawazah? Nyang lôn peugah masalah muhadzah, kon masalah mujawazah. Nyan meunyoe muhadzah, nyan na dua macam. Meunyoe muhadzah, apabila bak teumpat jiihram santeut musakah, nyan jeuet. Apabila jicok ihram lewat daripada muhadzah, jiôh teumpat jicok ihram ngon muhadzah, itu tidak boleh. Itu kira nyan. Jadi, lôn tuan sambung laju PO treuk jeuet. Abu, benar? Ha, lôn tuan sambung mangat jeulaih, mangat jeulaih kiban muphom treuk, jeuet treuk. Wa bihi yu'lamu bunoe, meunyoe troh dari Yaman rot laôt, jeuet jitakhé lé jih sejak daripada bertentangan hingga kepada troh Jeddah. Meunyoe tapeugah jeuet ila nyan rayah kharej, Jeddah barô. Meunyoe tapeugah Jeddah nyan rayah dakhil, berarti antak troh Jeddah jeuet ihram. Nyan nilai. Jijak rot laôt. Kena? Nyan dijih jeuet jiniet. Ya. Pak ini, ya? Sejak dari muhadzah, dari pertentangan dengan nyan ka muhadzah lagoe nyan. Nyan ka mujawazah. Nyan muhadzah. Nyang keu, nyang keu. Muhadzah keu. Ada bukan muhadzah keu. Nyang keu ka mujawazah. Muhadzah. Mujawazah. Jadi, beuci perhatikan lôn peugah. Ha. Meunyoe muhadzah, nyan dua macam. Nyoe rot laôt nyoe. Meunyoe rot ateueh, nanti takalon pun na mujawazah, pun na mujawazah rot ateueh. Nyoe ka gohlom troh keunan, nyoe baru takalon ibarat lé rot laôt. Kan, bèk neuulang laôt ilèe. Keunan kan peugah nyoe muhadzah tanyoe. Lôn peugah bak kiban. Meunyoe muhazah, nyan, nyan jeuet jiniet bak watée muhazah, jeuet jiniet bak trok saboh teumpat nyang musafah jih sama ngon Makkah.